Salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin wa ala nasbihi ila yaumiddin amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi'udhihi fid dharin amin. Tsumma qala. Masih halaman pertama lah. Dan dalil bahwa ma'rifatullah azza wa jalla di bawah. Baris kedua di bawah. Dalil bahwasanya ma'rifat kepada Allah azza wa jalla wajibnya dari nang lain dahulu terdahulu wajibnya dari nang lain-lain, yaitu dari kitab Zubat. Awwal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Artinya permulaan wajib atas manusia. Yang pertama-tama tuh dituntut kewajiban lawan kita menuntut ilmu, yaitu ma'rifatullah, mengenal Allah. Itu yang pertama-tama dulu, mengenali Tuhan, yang menyuruh, yang melarang. Jadi tahu dan pinandu lawan yang menyuruh, tahu dan pinandu lawan yang melarang. Jadi belum melaksanakan perintahnya sudah tahu siapa yang menyuruh. Sebelum meninggalkan larangannya tahu siapa yang melarang. Sama itu caranya Jisidin. Jadi permulaan wajib atas manusia yaitu ma'rifatullah dengan yakin. Awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Itu permulaannya tak. Artinya panambayan yang orang bahari tada panambayan nang badahul nang kita tuntut nang kita kaji mengenal Allah. Sebab munya kada kenal lawan Tuhan kena ba'amal baibadat lalu sombong. Kenapa jadi sombong? Karena merasa seorang pa'amal, seorang baibadat. Ada orang yang kenal lawan Tuhan, ya kan? Orang yang kenal lawan Tuhan itu ibadat itu adalah usaha ikhtiar jua. Nang menentuakan dapat surga atau kadanya adalah Allah. Itu kalau orang mengenal Tuhan. Kalau orang kada kenal lawan Tuhan, nak berpegang dengan ibadat. Jadi bila nyembah ibadat masuk surga sudah. Sama itulah sudah keyakinannya dan prinsipnya. Jadi nang kada bayi ibadat itu masuk neraka berataan. Prinsipnya dan etikatnya seakan-akan sama itu karena kada mengenal lawan Allah. Ada seseorang ujar Jibril alaihissalam hendak dimasukkan ke dalam surga. Ujar Tuhan, malaikatku, bawakan hambaku ini masuk surga dengan marasku, dengan kasih sayangku. Karena aku maras lawan inya, masukkan inya ke dalam surga. Dengan sebab aku sayang lawan inya, masukkan inya ke dalam surgaku. Jadi ujar si hamba tadi, hadang dulu Tuhan ya. Bisa memprotes nih tah. Hadang dulu. Ada salah dengar lah ulun nih. Tuhan apa gerang ikam hendak mau usul napa? Naik banding enggak? Ibarat orang napa atau kejaksaan telah di pengadilan. Hendak dulu Tuhan ya. Ada salah dengar kau ulun. Napa gerang dia Tuhan?
Amun rasa ulun tuh rasa lawan ibadat ulun bang Tuhan masuk surga. Karena ulun ini punya umur 500 tahun dan 500 tahun ini papak sasak lawan ilmu dan ibadat ulun. Dan ulun kada pernah bedum, kada bisa becatur, apalagi nyaung ayam. Ulun kada pernah menggawi maksiat sekejap mata sekalipun. Nang ulun gawi hanya ibadat saja. Bahkan ulun kada pernah menggosip orang, menyembati orang, menghina orang, merendahkan orang atau meremehkan. Ada bisa ulun. Kenapa? Karena ulun hidup sorongonan. Sorongonan nyembati orang sadang sudah. Itu imbas rasa iya Jumahat. Ulun hidup sorongonan dan nang makanan minuman ulun halal. Kadada ulun nang tamakan subhat-subhat tu kadada, apalagi nang haram. Kenapa? Sebab bilanya ulun turun pada gunung, karena tempatnya ini, wadahnya ini, rumahnya ini di lereng gunung, dan gunung tadi dikelilingi oleh laut. Nah, jadi hidup sorongonan, beramal beribadat terjadi situ. Jadi kadada nang istilah BBM-an tuh kadada nang hendak nyambati orang mahina kadada ulun. Dan ulun mati dalam keadaan sujud karena minta lon pian semalam, pian bari mati lon sujud. Jadi makanan halal kada bisa maksiat, bahkan ibadat aja nang niki 500 tahunan pulang ulun ini mati dalam keadaan sujud. Wajar aja ulun kalau masuk surga lawan amal ibadat ulun. Ya Tuhan, mekam berhitung aja juga kita. Berhitung 500 tahun ibadat nang dikerjakannya tadi hanya bisa menabusi nikmat Tuhan sebiji mata. Belum lagi penglihatannya, belum matanya aja nih 500 tahun. Belum pahinakan, belum bepender bersuara, belum. Nah, hanyar matanya belum panjanaknya. Ibadat tadi kau menabus 500 tahun hanya nang ditabusi sebiji mata nih ya. Jadi mun kita hendak menabusi awak kita seikongan lontan berapa tahun ibadat, tabayarlah. Kada jaka ibarat rumah tuh tetabus semiliar bisi duit seribuannya. Sama apa hendak menabusi 1000 juta, ya kalau semiliar itu 1000 juta, bisa duit 1000 rupiah, sama banyak mana buse. Nah, makanya aja Tuhan ya kalau nang pertama tadi ikam masuk surga dengan marasku, karena aku maras ikam masuk surga. Karena aku kasih sayang lawan ikam, lalu ikam masuk, sakanya diprotesnya. Lalu ujar Tuhan, wahai malaikat, ini manusia banyak hutang nikmat lawan diaku. Ingnya kau menabusi nikmatku cuma sebiji mata, sementara nikmat nang lain ingnya belum kau menabusi. Bawa ke neraka. Soalnya Tuhan bujur pian jua Tuhan aja. Ulun tak salah aja. Nah ya tujuan jaka tadi kan. Lalu ya Tuhan, ikam mata melihat, telinga mendengar, dan sarabanya adalah rahmatku. Ikam bahinak adalah rahmatku, dengan rahmatku. Ikam sembahyang adalah dengan rahmatku, beribadat dengan rahmatku. Ku lepaskan engkau daripada dosa dan maksiat karena rahmatku. Ikam ku beri makan nang halal adalah dengan rahmatku. Ikam mati dalam keadaan sujud adalah dengan rahmatku.
dan masuk surga pun dengan rahmatku, bukan dengan amal ibadat ikan. Akhirnya Rasulullah mendengar bunyi rahmat, takurihing siden. Kenapa? Sebab karena rahmat itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu yang dimaksud dengan rahmatku itu adalah Rasulullah. Artinya aku menghidupakan ikam nina berkat kekasihku Nabi Muhammad. Ikam dapat fasilitas apapun, kenyamanan apapun berkat kekasihku Nabi Muhammad. Semua adalah berkat kekasihku Nabi Muhammad. Nah, ya nang Nabi takurih. Karena di dalam dalail ada ngaran Rasulullah Sayyiduna Rahmatun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Rahmatullahi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada rahmatun, ada rahmatullah. Kawala kita hendak nang pina agak-agak. Nah ini ibadat menyembah ibadat kada kenal lawan Tuhan. Nah iya tuh sama itu tadi. Lalu merasa diri rasa masuk surga berdahulu pada Jibril, muha aja Jibril, merasa hebat daripada orang lain. Nah ini gara-gara berpegang dengan amal. Karena amal ibadat kada tahu lawan tuh sudahnya neng ria, ujub dan sombong dipamerkan pina mau kenapa aja kawan? Ya amdan hija Rajab puasa terus. Nah, alhamdulillah ya kada ada pecah cuma bungkas. Iya. Nah, ya kalau takuya-kuya ibadat pian bisi toko gana hibak barang imong lah pian, imong lah jangan imong dulu. Kenapa? Ini baru payu. Ini yang penting payunya biar sedikit saja jualan tapi habis terus. Nah, itu nang iya biar banyak barang tapi bakulat. Paha bisanya kena cuci pabrik jar. Kada godangnya lagi dicuci laut pabrik-pabriknya. Kenapa? Kada bapayuan restan. Jadi sama itu juga ilmu kita biar banyak manfaat apa kada, amal ibadat kita biar banyak diterima kan kada tahu berataan. Semua itu adalah di dalam rahasia Allah. Jadi mun di dalam rahasia Allah kan tahu kita. Dan dari kakawalan kita diri atau kawalan dari siapa nang diridhoi Tuhan. Nya bisa jadi pian ada gawiannya halus nang inya kada mengingatan itu soalnya nang diridhoi Tuhan. Ya kah? Ada nang halus amalnya tapi itu diridhoi Tuhan. Dari kakawalan kita pina banyak amal tapi Tuhan kada katuju. Misalnya tah ay model manusia juga lawan kita, ya lah. Kadang-kadang kita sasar bina baparak, sasar muarnya lawan kita. Ada juga nang samita. Sasar kita bejauh, kena nang lain pina kaganangan lawan kita. Ada kada nang samita? Ada. Nah kita khawatirnya sama itu. Kita menganggap kita itu baparak lawan Tuhan, padahal Tuhan muar. Kita gair nih toh. Itu nang harus orang beribadat itu di hatinya supaya napa kada berpegang dengan ilmu, kada berpegang dengan ibadat nang menghasilkan ikhlas, kada ada ria, ujub dan sombong. Tapi apabila kada pinandu di Tuhan, no itu pang tadi sembahyang serongonan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, Allahu akbar. Qul huwallah bagi dua, mana handap bagi dua ulang.
rakaat kedua naik mintuhan gawir artinya unda umpat baimaman nangai lalu Bismillahirrahmanirrahim Allah Allah aja mintuha karena mintuha bukan karena Allah inya kenal lawan mintuha jadi minanto menjuali mintuha nungkari bah bukannya Allah Allah aja hendak menyambung lam yalid walam yulad supan ngelak yang ada supan lalu ayatnya napa rakaat kedua tadi aturnya lam yalid walam yulad cuma lantaran mintuha ada idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadzibah uma ya mintuha berarti rakaat pertama tadi yasin soko mintuha baik sangka nya karena ada orang tadi lalu lagunya pinalah pina obah nah ini karena memandang manusia karena hatinya itu ya kan turun pada rumah serudung mana yuk jar lah kada cucok misal kenapa jadi tertawa aco ringkasnya ya Allah bah nah lihati hati kita supaya kita ini jangan salah supaya jangan kurang adab lawan Allah Tuhan maitihe Tuhan tahu di hati kita nah tas pulang nang mana yo artinya membanding-banding antara tas lawan baju nih sesuai kada kalau pindah culok ambil pulang buka lemari sepatu sandal nang mana cocok nah karena siapa nih tah nah ini apabila di hati kita supaya bagus dilihat orang nah sudah ini berarti kita bagawi-gawi bukan ma'rifat bagawi-gawi bukan berarti kalau kenal di Tuhan kenal jadi manusia berapa sudah masanya kita nang sama itu nah perjalanan kita untung Habib Usman melajari kita ya kalau supaya jangan tak salah alhamdulillah sidin mengubahkan jalan kita aturnya jalan kita sasat taros salah taros maksud ulun lah dipadahkan sidin supaya jangan sampai sama itu ya kalau ayo aja mencucukkan warna kalau perlu cucukkan lawan make up juga ya lah bilanya ungu maaflah maka ungu juga sini nah misal ya Allah kada tersalah niatnya aja tuh nang dijaga innallahal jamil yuhibbul jamal Allah itu jamil elok cinta kepada nah aku supaya dicintai Allah nang jadi elok supaya dicintai Allah nah ini Allah pertama-tamanya di hatinya ini ma'rifat ini nangaran ma'rifat apalagi hendak seruan ke gedong susu susu begedong sekalinya lah ya Allah gedong Sultan Suryansah orang di darat kan menyangkan itu masjid kenapa aja hari Jumat kada ada orangnya lalu aja kan bulat kelak model Masjidil Aqsa bah potongan dah gedong nah ayo aja kita hendak menyesuaikan mencucukkan ayo aja tapi ingat akan aku berpakaian supaya Allah senang karena nikmatnya aku pakai aku jadi berpakaian karena menutupi aurat karena Tuhan menyuruh Nabi menyuruh aku jadi berpakaian karena mensyukuri berian sidin kiriman sidin nah itu tak ya kah
nang imbias nang timbul di dalam batin kita. Jadi kita nih, napakah kita pakai Tuhan ridho, Tuhan senang karena niat kita baik. Jadi jangan tali hati orang tuh, jangan tali hati orang, hati kita jangan melihat orang. Jadi hati kita di melihat Allah. Nah itu orang bapakayan nang disertai dengan makrifat. Makanya tadi wajib atas manusia yaitu ma'rifatullah dengan yakin. Pertama-tama itu makrifat dulu. Sebab menyakad dan nang sama itu ya amdah disariki Tuhan kita di dalam perjalanan kita. Berapa kita keluar pada rumah tadi karena ada rianya, karena ada ujubnya, karena ada sombongnya. Nah gara-gara keluar rumah muliknya membawa dosa nang ganal-ganal. Naudzubillah min. Apalagi ya kalau kada hendak nang model disamai, kada hendak model disaingi, kada hendak nang model dikalahkan. Nah ini sudah habis merusak hati kita. Sama apa matinya nih kena mun pang rasulun matinya nih kena kada behinak tuh pang dah. Mun kita telah hendak indah disamai, indah diapai, gairnya kita diberi Allah Ta'ala sesuatu nang kada sama lo nurang bahayanya. Paham lah pian? Gara-gara indah disamai, lalu diberi Tuhan anak kah cucu kan nang kada sama lo nurang. Rupa orang manusia bagus nih, ini rupanya nang sama siapa kah? Nah ini hati-hati. Gara-gara hati itu indah disamai terus. Lalu pahabisannya diberi Allah Ta'ala sesuatu, napakah? Nang rupa anak kah rupa cucu kah nang lain pada orang. Gara-gara hatinya nang sama itu. Na'udzubillah men. Ini hati-hati. Nah jadi dasarnya ini ma'rifat, mengenal Allah. Makanya nangaran apa-apa makan pinandu di Allah dulu, bahwasanya nina nang mengirimi makanan ni sidin ya kalau imbah itu pulang nang menolongi na tangan na menyuap na sidin, nang maulahkan garak jadi kau mengunyah sidin, nang memasukkan pulang ke dalam parut kita prosesnya macam-macam sidin. Lalu timbul pulang jamariga sidin pulang maulahkan itu nang maadakan kanyang nang lain la haula wala quwata, nang lain kada bisi daya dan upaya. Nah itu orang makan beserta ma'rifat. Minum obat urat asam, asam urat ya kalah pinan dulu obat nyawa kada bisi daya upaya juga. Bismillah binuril Mustafa berkat Rasulullah, Allahumma inni as'aluka syifa, ulun minta syifa ya kah kesembuhan binuril Mustafa dengan berkat Rasulullah. Kop minum lagi itu orang pinandu di Tuhan, pinandu di Nabi ya kalah kadang nang mana obat kok aku ngalih nang kada ada obat minta ngalih ya sama apa aku kena. Ayo hatinya kemana? Amun hatinya ke obat nito bahaya, syirik murtad, naudzubillah men. Amun syirik murtad kenapa ada lagi kada payu lagi amal ibadat dan seluruhnya kada payu lagi. Maka Tuhan memadahkan dalam Al-Quran, wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Kebanyakannya mati manusia itu dengan sebab syiriknya. Kebanyakannya mati manusia itu dalam keadaan syirik ya Tuhan, wa hum musyrikun. Makanya pentingnya belajar tauhid, pentingnya belajar sifat 20. Ya Allah. Artinya jangan sampai kita
tak anggap tak etikat nang lain pada Allah bisa memberi manfaat dan bisa memberi mudarat. Nah iya amin aja. Aku makan, aku napa kambing tahu kah? Nah, aku nih tinggi darah, kambing makanannya. Kalau aku makan nama aku nih. Kemana hatinya? Ya Allah, hatinya tuh kemana? Apabila dianggapnya kambing itu nang maulah darah tinggi, kasihan kambing, ujar kambing terlibat kami. Ikam taholah, ujar kambing, hidup kami aja kalau bisa menyakiti orang, apalagi kami mati juga. Imbapang kenapa jadi meninggalkan segala nang seperti itu? Karena Tuhan menyuruh meninggalkan. Nah ini orang makrifat. Wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Jangan ikam lontarkan diri kalian kepada nang membahayakan. Jadi napa nang pina membahayakan, jangan gitu. Jadi aku meninggalkan makan ini karena Tuhan nang manangati. Nah berarti dasarnya apa? Marifat. Jadi makan ini dasarnya marifat karena Tuhan menyuruh. Jadi Tuhan menyuruh, Tuhan melarang, itu orang marifat. Nah ini nang baduhulu di hati kita supaya kita itu mati dalam keadaan beriman, mudah-mudahan mati dalam keadaan Islam, mudah-mudahan Rasulullah tetap mengakui kita sebagai umatnya, mudah-mudahan. Ada orang di dalam kitab gawiannya hingga menabuk kubur orang, menabuk lain gawian menabuk nang supaya masuk ke dalam kada. Ini gawiannya maka tujuh membongkar, gawiannya membongkar kubur orang dalam kitab tah. Lalu ingin bertaubat. Bapak juga aku ini tujuh membongkar kubur orang. Nah, kenapa? Karena dicarinya udah tahu ya. Lalu ini berdapat seorang guru belajarnya seorang guru lalu bapadah. Guru ulun ni gue lebih 1000 sudah kuburan nang ulun bongkar. Lebih 1000 sudah kuburan nang ulun bongkar. Ulun dapati gue muhanya tuh berpaling pada kiblat gue. Maka diarahkan ke kiblat. Sekalinya ulun bongkar harau. Napa? Baobah pada kiblat. Napa sebabnya itu guru? Ujar si guru, gurunya wali. Ujar guru, itu gara-gara hatinya berpegang selain daripada Allah. Kada batawakal lawan Tuhan. Apalagi urusan-urusan rezeki. Inya berharap lawan nang lain. Ada berharap lawan laki, seakan-akan sama apa munnya lakiku mati. Takutan seakan-akan putus rezeki imbah laki mati. Padahal kada gampang-gampang banyak orang pian imbah laki mati pina belamak. Banyak. Enggeh. Waktu laki ada pina kurus saja. Imbah sudah lakinya mati harap pina belamak. Banyak nang sama itu. Kenapa? Sebab jar tenang pikiran kok. Namuru jua. Imbah terkena bulan tuha muhanya sama nini. Artinya pina manuha jua. Seakan-akan sama apa jualan kok payu jua kah sama apa rezeki ada jua kah ada kah karena bulan tuha karena harinya muruk. Mas sudah harinya pina cerah jua muha. Mas sudah bulan muda pina baanom. Nah nang sami ini kemana hatinya tuh kemana? Ada berpegang lawan bos hatinya. Seakan-akan piring nasinya kehidupannya si bos nih toh. Nah ini naudzubillah min dzalik, hati-hati bener nih. Jadi berharap nang selain daripada Allah, padahal napa? Nang maha kaya Allah, nang memberi Allah, yang bernama Mu'ti adalah Allah, sarabanya dari Allah.
seorang raja Ibrahim bin Adham. Sidin ini pleseran berjalanan represeng supaya nyaman kan, maklum jadi raja. Sidin orangnya kasih sayang, katuju memikirkan masalah orang masyarakat tuh katuju sini orang kasih sayang. Kenapa pada suatu tempat Sidin singgah sempat sembahyang dan ini seperti tadi diampar makanan dan sebagainya, sembahyang Sidin ada burung gagak terbang sedap, ambilnya roti tadi terbang batuntung semuanya iringi Sidin kemana burung gagak deh, bukan Sidin sayang lawan roti itu kada. Ternyata di bawah lembah itu ada seseorang laki-laki nang tajarat tangan batisnya di atas kuda. Di pada Sidin kan lawas yopang terdapatnya di bawah lembah bang, sudah lawas nih takut nih Sidin kem siapa ulun nih pedagang, begitu lewat di sini ulun dirampas dirampok habis barang dagangan ulun bapang kenapa jadi tajarat. Nah ulun nih aturnya hendak dibunuh oleh bon perampok, cuma sikong ada nang musuhan dosa dibunuhin jarat aja sudah kemana kak kudanya ini membawa. Nah lalu Sidin tadi bertakon lawas naikam sini sudah beberapa hari, oh minggu-minggu pun ulun sini adalah. Jadi ujar Raja Ibrahim bin Adham makan juga kan, makan benar ulun pian tahu lah hanyar datang tadi burung gagak manjuri makanan rote sama apa caranya diribit-ribitakannya rote tadi disuapinya ulun. Nah imbah diribit-ribitnya suapinya ulun. Nah jadi ujar aja amun ikan makan roti aja tentu haus kesengkalan nih sama apa kuda ulun ini membawa mencari ada daun-daun yang ada mengandung air. Nah digoyang-goyang supaya titikan banyak. Nah di situ ulun minum. Subhanallah. Ujar Allah Ta'ala kada pernah melupakan ongkos rezeki banyak. Ya nang habisnya Sidin melapas ampe jadi raja. Akhirnya Sidin beribadat cari guru beribadat jadi waliullah. Itu Raja Ibrahim bin Adham. Coba ini menang bacari tapi kada ada ma'rifat. Nah iya tuh tadi mencari rezeki tapi kada ada disertai dengan ma'rifatullah, salah kita. Jadi apa itu harus dasarnya kenal lawan Tuhan. Jadi Allah itu jangan ditinggal. Ya kalau Rasulullah jangan bawa terus. Ya kah? Artinya ke pasar dibawa, maksud dibawa itu di hati di otak. Napa tujuan sagenapan nang ini nangaran dicari ini sagenapa. Metena. Supaya tujuan tadi bujur berataan. Nah jadi ma'rifat. Jadi hendak makan ingat di Tuhan, hendak berpakaian ingat di Tuhan, hendak minum obat ingat di Tuhan, hendak berjalan mencari rezeki ingat di Tuhan. Tuhan didahulukan dulu. Jangan sampai ditinggal. Pian tertinggal HP aja bebulik rajin. Apalagi punya tertinggal duit bebulik ada. Bulik tuh bangunnya tertinggal duit. Nah, dorang bilangnya tertinggal ingatan lawan Tuhan bebulik. Turun gak diingat nah. Bismillah. Tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Itu jangan sampai kada ingat membacaan itu turun pada rumah. Itu sunnahnya Rasulullah. Bisa ulun melihat orang pian hendak turun pada rumah angkat batis sebelah. Modal sama itik japun dah. Ya kalau bacaannya tuh kira-kira sama ini nah. Apa? Kenapa? Kada apa-apa. Bacaannya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bisa orang melihat orang nang samita. Mangkat batis dulu sebelahnya nah. Bacaannya apa? Kenapa? Kada apa-apa. Turun lagi nih. Nah, jadi
ingat akan Allah. Apa-apa insya Allah apabila kita ingat lawan Allah, kita masuk sudah di dalam bentengnya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Sebiji lagi lah setengah berkat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi'uluhi fid dharain amin. Summa qala. Halaman berapa ya? Halaman 7 lah, halaman 7. Di atas. Dan pada masa diberanakan Abdullah, anaknya Abdul Muttalib, waktu diranakakan Abdullah bin Abdul Muttalib, baris ketiga halaman 7 di atas. Maka berpindahlah cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dalam Maulid, fatanaqqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuhin wa Ibrahim hatta awsalathu yadul ilmil qadim ila man khassasathu bitakrimi abil karim Abdillah ibni Abdul Muttalib dil qadril azim. Nah, kas itu sudah pindah. Ini perjalanan Nabi nih, mulai roh sidin tadi lah. Maka berpindahlah cahaya Nabi Muhammad dari Abdul Muttalib kepada anaknya. Siapa anaknya? Abdullah, abahnya Rasulullah. Ke situ berpindah sudah cahaya. Yaitulah ayahanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun Abdullah itu telah masyhur pula baik perangainya. Aja nangaran di Jakarta ada situ napa aja kita nur nabi kita ada di situ nyata baik. Makanya setiap orang yang dimasukkan nur Muhammad ke dalam dirinya, yakni adalah akhlak, maka menimbulkan perangai yang baik. Dan besar pangkatnya dan haibahnya, wibawanya, padahal umur anum banar abah Rasulullah ini anum banar. Mbah wafat sidin kada sampai umur 20 karena umur 16 kawin kada lawas mbah kawin. Berarti umur 17-an aja tak? Umur 17-an aja. Dan elok rupanya, wajahnya bungas benar, bersinar-sinar cahaya Nabi Muhammad di mukanya. Nah, ini diandak nada yang tadi kan di tulang sulbi aja mas. Nada ini sudah dipindah Tuhan ke wajahnya Abdullah. Fi amihi kullun nisa'i karamatan lil Mustafa hamalat dukuran rusyada. Bungas benar, elok rupanya, bersinar-sinar cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mukanya. Aduh lah, maka tiadalah ada bandingannya di dalam segala yang demikian itu. Ada bandingannya, ada sesamaannya, saking bungasnya. Nah ini pian ringkasnya, Nini melihat sidin taliur. Kenapa? Gigi habis. Jadi edola, sidin ini jadi edola seluruhnya, laki-laki, bini-bini, ya kah, kakak-anak, orang tua, jadi edola, kecintaan seluruh lapisan. Ini Abdullah nih.
kada ada perbandingannya. Maka apabila berjalan olehnya siang hari, maka miksuarilah bau kasturi ambari dari badannya. Waduh, bilanya siang hari pian kada bawa minyak haruman meneburkan bau yang sangat harum. Ayo enggeh, ini babinian nih mencium kada jatuh cinta, cuma tabarusuk cinta. Ada gampang-gampang. Wah, enggeh nang bau masam menjadi rabutakan orang ya kan. Apalagi nang bau harum nih, ya Allah. Sama apa ya? Ini kada gampang-gampang, luar biasa harum. Dan apabila berjalan olehnya malam, maka bersinar-sinarlah mukanya seperti bulan. Padahal bahari adalah lampu ada dalam. Nah, bilanya berjalan di malam hari nampak seperti bulan purnama. Karena apa? Nur Nabi Muhammad, cahaya Nabi Muhammad sudah diandak Tuhan di wajahnya Sayyidina Abdullah, Abah Rasulullah. Enggih. Hingga dinamakan oleh ahli Makkah pelita negeri. Jadi orang Mekah menggalari sidin apa? Pelita negeri. Arti pelita itu apa? Lampu. Karena bilanya malam berjalan, nah kelihatan cahaya. Jadi gelar sidin pelita negeri. Amun pian dipadakan orang bungas jangan hakon. Kenapa bungas nito? Kenapa ngarannya tak? Bungul lagi ganas. Ini pada konon bungas pina salting ya lah, pina salah tingkah. Padahal bungul lawan ganas-ganasnya. Jadi gelarnya adalah pelita negeri. Ini Abdullah nih. Sebagai lagi beberapa perempuan yang berbangsa. Arti berbangsa itu apa? Nang berpangkat tinggi, keturunan berdarah biru. Tahu lah berdarah biru. Orang Tasilaho darahnya beko, jadi berdarah biru artinya. Sebagai lagi beberapa perempuan yang berbangsa, keturunan ningrat nih, lagi yang mempunyai harta telah berminta bahwa Abdullah itu menjadi suaminya. Nah, rami pianna, ya kalah pakai BBM, ya lah, kapingin galon aku, ya lah, rami nang mengirim Facebook, inggih. Berabot babinian, ya, jaka bahasa kita ya tadi, nang sugi-sugi, nang bubuan hartawan kada supan lagi, matimbang-timbangnya supannya satu mati jua, punya dapat seorang kalah nang lain ya kalah, biar aja supan. Jadi sebagai beberapa perempuan yang bangsa, lagi yang mempunyai harta telah berminta bahwa Abdullah itu menjadi suaminya. Kenapa? Karena gembira pada cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajah itu luar biasa, maka tiada diterima oleh Abdul Muttalib. Ada ya Abdul Muttalib, ada. Karena sini dapat isyarat ada orangnya sudah nang disimpan akan Tuhan, yaitu Sayyidatuna Aminah. Dengan takdir Allah Ta'ala yang menentukan dengan iradatnya bahwasanya ibunda kekasihnya Allah itu
adalah Sayyidatuna Aminatuz Zuhriyah. Hingga berumurnya Abdullah itu 18 tahun, 18 tahun, maka dikawinkan oleh Abdul Muthalib akan Aminatuz Zuhriyah binti Wahab daripada bangsa Bani Zuhur yang telah ditakdirkan oleh Tuhan Rabbul Alamin akan keduanya menjadi ayah dan bundanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim waj'alna min khiyari ummatihi wa min ahli syafa'atihi birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala dzikrillah tatma'innul qulub. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam haqqan alaina wa alaina wa alaina ba'du insyaallah ta'ala min al-amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Allahumma ya kafiyal bala ikfina al-bala qabla an nusalli min as-sama. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya kafiyal bala ikfina al-bala qabla an nusalli min as-sama. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya kafiyal bala ikfina al-bala qabla an nusalli min as-sama. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa ولنا ما مضى واسع الكرم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. تقبل الله منكم.